Nettkemmil ad d-nettawi tiḥawacin sya u sya, si tmurt ɣer tmurt, si tidukla ɣer tayeḍ, seg umdan ɣer wayeḍ, yal aqbayli ad nruḥ ɣur-s, anda ma yella, ama di tmurt, ama di tmura n lberrani. Tikkelt-a, twalam-t-id, ahat tɛeqlem-t-id, d yiwen n wudem, yiwen n ilemẓi yettḥemmilen aẓawan, yettḥemmil ayen icebḥen mliḥ mliḥ, iffeɣ-d ar baba-s, baba-s n tmaḍi, c'est un, akken qqaren s tefransist, mythique historique, d Karim Branis, wagi d mmi-s, Belɛid Branis, i d-iḍefren abrid n baba-s deg uẓawan n ccna i yelhan. A Belɛid, azul fell-ak. Ini yekkat uḥeddad afḍas, irfed-it mmi-s. Akka i tebɣa ad d-tiniḍ, yak? Azul a Dda Racid. Akka, akka. F acu k-id-nejmeɛ, a Belɛid, xaṭer nebɣa di TQ5, akken teẓram, tazgilt-agi, nebɣa ad nẓer amek i ttidiren Yiqbayliyen da ma llan, aṭṭan-agi n coronavirus. Keččini, s wudem-ik d anaẓur, ad tfehmeḍ amek akka anaẓur yettidir tallit-agi n corona, acu ad d-tiniḍ? Aql-aɣ nesseḥbiber kan, nɛuss iman-nneɣ, nɛuss wid iqerben ɣur-neɣ. Skud ulac wi ihelken, ama d wid iqerben, am yeqqar Yidir, leɛmum, xwali, iḍulan, ihi aql-aɣ ngerrez. Tanemmirt. Aql-aɣ deg uxxam, confiné am wiyaḍ. Ahat nekkini seqsaɣ kan iman-iw d yiman-iw, nniɣ-as inaẓuren ahat d tagnit anda akka ahat zemren ad sɛun ayen i mu neqqar s tefransist l'inspiration. Est-ce que tettruḥ-ak-d akka l'inspiration di zzman-agi? L'inspiration tettili, kul yiwen amek, wa d ageffur, wa d iṭij, wa d tafsut. Acku ussan-agi yugar lweqt, xaṭer aql-aɣ deg uxxam, ulac wi ixeddem berra, ulac, neqqim akk deg uxxam, ma win yeffɣen akken kan ad d-yaɣ taxbizt neɣ acu. Ṣafi, nesɛa lweqt bac ad nkumpuẓi, bac ad naru isefra, win yettarun, wid yesɛan les mix, wid yesɛan les compositions, yella lweqt. Donc tella, ad tili la production aṭas, ttwaliɣ aṭas deg imeddukal-iw daɣen, leɛben akk, ttqeṣṣiren, wa nettemceggiɛ akk, nettemceyyeɛ akk tividyutin, nettemceyyeɛ akk tuɣac, tiktiwin. Donc tella l'inspiration. Ahat ad nfaṛes tagnit, Belɛid ad ɣ-d-iḥku ma yella kra isenfaren i tewjad akka tura. Llan, llan xilla, llan aṭas, xaṭer uqbel yakan ad d-yeḍru, ad d-yas lehlak-agi, ɣ-ijemɛen ar uxxam, nella nesseklas 20 n tezlatin i terbaɛt n Abranis. Wagi c'est un scoop i TQ5, ha? Kenwi d imenza ara t-yeẓran. Donc, c'est 20 n tezlatin tiqdimin n Abranis, ad t-cnun 20 ifennanen, 20 inaẓuren ilmeẓyen, ijdiden. C'est un hommage au groupe, en quelque sorte. Yerna c'est une, d asenfar nniḍen, c'est un projet d ajdid i yebɣa le producteur-ines. Et je trouve que l'idée elle est magnifique. Tikti donc tella. Nebda nfuk yakan 11 akken n tezlatin deg wid i yettɛicin deg yid-neɣ, i ẓerreɣ deg inaẓuren i yettekkin, yettɛicin dagi di Fransa. Mazal-d akken setta neɣ sebɛa n tezlatin ad tent-nsekles di tmurt. Xaṭer nxeddem akkagi, xas nembaɛad, mais yella ttawil nettemceyyeɛ le projet. De belles voix, tuɣac igerrzen aṭas, ṭṭaqa deg-sen ttwassnen. Mi d asenfar lɛali akk ya, tuɣac-nni, tizlatin-nni ad ɛawdent ad sɛunt ṛṛuḥ d ajdid. Azul fell-awen s umata, les amis, les confinés, bon courage, on s'en sortira. Linda, anda telliḍ, anda? Amek i telliḍ, anda? Wasmi nemfaraq. Linda, ḥessi yefreḥ Linda, ḥessi yefreḥ Linda, fell-am ttɣenniɣ. Ssneɣ ferḥeɣ yid-m, wulfeɣ lemḥibba. Linda, urgaɣ udem-im Linda, walaɣ allen-im Linda, ul-iw yefrawes. Linda, anda telliḍ anda, amek i telliḍ anda, wasmi nemfaraq. Linda, ḥessi yefreḥ Linda, ḥessi yefreḥ Linda, fell-am ttɣenniɣ. Linda, anda telliḍ anda, amek i telliḍ anda, wasmi nemfaraq. Linda, ḥessi yefreḥ Linda, ḥessi yefreḥ Linda, fell-am ttɣenniɣ. Llan diɣen les projets, neɣ isenfaren i xeddmeɣ, neɣ am l'album-inu nekkini, sewjadeɣ un single, ça fait, amezwaru yeffeɣ-d en 2010, l'album. Tikkelt-agi, ça fait 10 snin-agi, mačči 10 snin nxeddem, mais s ttawil kan. Lhiɣ-d yid-s, xeddmeɣ akked d inaẓuren lɛali, de bons musiciens, imedyazen, amedya deg-sen Meẓyan Kezzar, Rezqi Rabia. Xaṭer nekk ur ttaruɣ ara. Nekkini ḥemmleɣ, mačči ttaruɣ, ḥemmleɣ, zemreɣ ad aruɣ, mais axir ad ǧǧeɣ wid i yettarun xir-iw. Donc, je préfère ad ǧǧeɣ le texte, awal i les spécialistes. Donc, le projet ileḥḥu, tagi d tagnit, c'est-à-dire, ttfaṛas tagnit-agi, wakken ad ten-nfak, ad ten-nsellek, ad nleḥḥu deg-sen. Isenfaren llan, ad ixdem tella aṭas. Yerna surtout ma terniḍ-as i udmawen i nḥemmel aṭas, i d-yefkan aṭas i teqbaylit, am Meẓyan Kezzar, am Buɛlam Rabia, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Ah, Rezqi Rabia. Ah, Rezqi. Buɛlam d aḥbib, nexdem yakan. Buɛlam, teslim fell-as, ahat ad aɣ-d-iwali di tedwilt-agi. Ur tt-ixeddem, am Buɛlam am Rezqi, xeddmen i sin. I sin, i sin. Buɛlam daɣen kif kif, iḥemmel akk ccna aqbur, icewwiqen, tibuɣarin n zik. Nemlal-d yiwet tikkelt asmi nsekles asaru ɣef Ḥnifa. Ixemmeɣ-d l'adaptation n le texte, xaṭer le texte-nni yura-t Racid Ḥamudi s tṛumit. Buɛlam ixemmeṣ l'adaptation ɣer teqbaylit. U taqbaylit-is tecbeḥ aṭas. Tecbeḥ mliḥ. Am netta, akka i d-nniɣ, am netta, am Rezqi, am Meẓyan Kezzar. A Belɛid, aseqsi i d-itteddun. Asmi akken ma twalaḍ gar yiwet n tedwilt i tefransist L'Or, i yettmeslayen taqbaylit akken iwata, terra-k tajmilt, teddu-d d isem-ik, tenna-k ahat d netta, llan aṭas n Uqbayliyen, uɣalen ḥemmlen ugar taqbaylit. Laure Berthomé, voilà, d tameddakelt-nneɣ, d tanaẓurt lɛali. Nettat d taṛumit yakan, ma tḥemmel taqbaylit, tḥemmel Leqbayel, armi am ddeqs n tnaẓurin nniḍen, amedya am Stina, am Uli Roth, am xilla lɛibad nniḍen i iḥemmlen, ɣlin ḥemmlen taqbaylit. Alors, donc, nemlal di la Kabyle Session, d timlilit nxeddem yal ddurt di Gare de Lyon, u d-ijemɛen xilla, xilla, xilla lɣaci, u mazal tura teḥbes, meɛna mazal ar tura tividyutin sur YouTube, irkelli, wayen i iɛeddan. Laure, c'était une très bonne musicienne, xaṭer wacu, nekkni deg uẓawan-nneɣ aqbayli, ur nesɛi ara amedya les clarinettistes. Allen-im neqqent, ah ya Laṭif, allen-im neqqent, ah ya Laṭif, mi ara d-xeẓrent, gezzment bessif, gezzment bessif, ya Laṭif, ya Laṭif. D wid laṣel akka i d zzin, neẓra-tt nehbel yerna s limin. D wid laṣel akka i d zzin, neẓra-tt nehbel yerna s limin. Neẓra-tt nehbel, neẓra-tt nehbel, neẓra-tt nehbel, neẓra-tt nehbel, yerna s limin, yerna s limin. Allen-im neqqent, ah ya Laṭif, allen-im neqqent, ah ya Laṭif, mi ara d-xeẓrent, gezzment bessif, gezzment bessif, ya Laṭif, ya Laṭif. La clarinette, la clarinette. Neɣ l'accordéon, drus. Donc, nettat, am akken tewwi-d quand même ṣṣut nniḍen. Voilà. U tettas-d bac ad teḥfeḍ, akken ad teḥfeḍ aẓawan aqbayli. Ma ulac aɣilif a Belɛid, ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef le concept-agi neɣ tikti-agi n Kabyle Session. Oui, la Kabyle Session, en fait, la Kabyle Session, c'était une jam session, hein, une jam session. C'est un concept i yellan si zzman, hein, ur nekkni ur t-nesɛi ara. Zik, nekkni deg Fransa, ar tura ttqeṣṣiren kan, ma kini ttqeṣṣiren di lqahwi, neɣ ttqeṣṣiren. En fait, c'est les cafés-concerts. Il y a une différence. Ayen ulac ɣur-neɣ, c'est les jams, c'est-à-dire la scène, ma yali yiwen la scène tefteḥ i win yebɣan ad yettekki, ad yali. Ad s-tessekreḍ. Nekkni nxemmem le concept-nneɣ akked Nassima, tameṭṭut-iw, donc on a eu l'idée de faire ça, nxemmem la jam session-agi s uẓawan aqbayli. Yewweḍ-d lweqt n tmegra yeḥwaǧen ifassen. Kker-d umenzu lḥara yewwi-d imɛawanen. Yewweḍ-d lweqt n tmegra yeḥwaǧen ifassen. Kker-d umenzu lḥara yewwi-d imɛawanen. Baba-s yettkel ɣef mmi-s, yessen acu i d-tesɛa. Yettaṭṭaf-as-d amḍiq-is di tizi lɣila. Baba-s yettkel ɣef mmi-s, yessen acu i d-tesɛa. Yettaṭṭaf-as-d amḍiq-is di tizi lɣila. A lxalat theggimt tanit wi xeddmen itett. Yuɛer yiṭij n tiɣilt nnar heggit-tt. Tazret ad teqleb lɣella i wakken ad tefru. Ad yeǧǧ lḥebb akerfa nnar ad yessu. Ma yili lxedma tekfa ar d aɛyun. Sers aberrad ɣer lkanun a bu leɛyun. Tezlatin tiqbayliyin, yal ddurt, donc, di Gare de l'Est, hein, smeḥt-iyi, mačči di Gare de Lyon. Ad nheggi azal n 25, 30 n tuɣac, ad t-id-nceggeɛ di internet, di la page. Wid yebɣan ad ttekkin, ttanskrin, ad d-arun un message. Neɣ ma ad d-asen ar dinna akk ya, ad skrin, ad markin ismawen-nsen, ad ttekkin. Wakini ad leɛbeɣ dderbuka, wakini ad yurar amundul, wakini ad cnuɣ, wakini ad leɛbeɣ la batterie. Mkul tikkelt, win ad d-yalin ad yecnu, yeẓra wukud ay ileɛɛeb, iṣafi des rencontres, timliliyin tijdidin, u diɣen d tagnit i d-mugger aṭas ifennanen lɛali ur nettwassen ara, u ur d-tusi ara tegnit i wakken ad d-alin sur scène ad leɛben. C'était magnifique, une aventure magnifique. Tewweḍ-iyi-d tebrat, tabrat testenya, mi tt-ldiɣ ɣliɣ ur umineɣ ara. Nnan-d lweɛd-ik, lexmis ɣer Ḥidra, tewwiḍ lekwaɣeḍ-ik, tewweḍ-ak-d lviza. Yezha ufrux-iw, ass-a d tameɣra, yemmut ccer-iw, nesreɣ di tmurt-a. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, goodbye l'Algérie. love you. Cuddeɣ tagust-iw i tqaɛet iman-is, icrex-d wul-iw. La ḍelqen afriwen-is mi tɛelleq igenni, yemma Kuraya tettban-d am yiziḍ. Yureḥ tamɣara mi nfuk imensi, yenna-d mreḥba, aql-ik di Orly. Azul a Lpari, azul a Lpari, azul a Lpari, bye bye l'Algérie. Tanemmirt. Aseqsi aneggaru, yeɛna walaɣ belli tesɛiḍ yiwen n studio, home studio deg uxxam. Tessexdameḍ aṭas, txedmeḍ aṭas, ttwaliɣ, tesɛiḍ akk allalen i iwulmen, neɣ akka? Llan, ça va, à part la batterie, zemreɣ ad tt-skelseɣ dagi. Les percussions, xaṭer xeddment aṭas n ṣṣut, xdimeɣ l'isolation, xaṭer ma ulac lǧiran ad d-suɣen. Sinon, ayen nniḍen yella, zemreɣ ad xedmeɣ taɣect, donc la voix, les guitares, les basses, les claviers, la programmation, voilà. Ddeqs-is. Tanemmirt. A Belɛid, ad tefkeḍ abruy tura seg uẓawan-inek, neɣ ayen bɣiḍ ad t-id-tleɛbeḍ akka? Alors, wagi ad ssiwḍeɣ s sslam i yimeddukal-iw i yellan di Kanada. Deg useggas n 2013, 2013-nni, nusa-d nleɛb akked Abranis, nurar dinna di Kanada, c'était un très beau souvenir, donc yeqqim-aɣ-d ccfawa lɛaya akya. Ad tegganeḍ s uɣilif, ad tessakeḍ s nndama. Ssneɣ lkif-kif, leɛtab kan yerna. Ad tegganeḍ s uɣilif, ad tessakeḍ s nndama. Lehna ṣṣber yesla yettaweḍ lebɣi n wul-is. Llan wi ifehmen timsal iwerrez di lejdud-is. Lehna ṣṣber yesla yettaweḍ lebɣi n wul-is. Llan wi ifehmen timsal iwerrez di lejdud-is. Keččini lebɣi-k imal tuɣ iluf n lebris. Keččini lebɣi-k imal tuɣ iluf n lebris. Aṭas i yeǧǧan, aṭas i yeǧǧan ḥercen, ḥercen terna s isem-iw. Aṭas i yenwan wwḍen nutni ur bdan tikli. Aṭas i yeǧǧan ḥercen, ḥercen terna s isem-iw. Aṭas i yenwan wwḍen nutni ur bdan tikli. Aṭas i ikerzen zerɛen taga ṣṣab ur telli. Aṭas i ikerzen zerɛen taga ṣṣab ur telli. A win izedden lǧennet ad ḥṣin wuccen-ik. Qqaren i medden ḥerceɣ, ḥercen di lmital-ik. A win yeṣṣdeɣ uccanen, iḥṣel ad iḥṣel wuccen-ik. Qqaren i medden ḥerceɣ, ḥercen di lmital-ik. Taggara medden faqen tarewla-s n yiman-ik. Taggara medden faqen tarewla-s n yiman-ik. Xilla n yimdukal-iw i yemxaḍan nɛac akken irkelli, atni dinna. Xaṭer la communauté kabyle teǧhed dinna. Donc, Voilà, donc c'est un message pour eux, diɣen, nutni. Ay arrac a tiḥdayin, ay irgazen a tulawin, azul merra fell-awen. Ur neẓri d acu d-wwin, d iberdan ara ɣ-yawin, ar wanda ara ffɣent wallen. Imi-w d yiles-iw fuden, bɣiɣ ad sweɣ yid-wen lbir neɣ sin. Ay učinčin. Oh, oh, para, pam, pam, para. Abrid, abrid n Micli, yettawin ar At Yanni, yekka-d ɣef Yiraten, yekka-d ɣef Yiraten, deg usqif yerran tili, Muḥya Ferɛun d Mɛemmri, Ccix Muḥend issegman, Ccix Muḥend issegman, imi-w d yiles-iw fuden, bɣiɣ ad sweɣ yid-sen lbir neɣ sin. Ay činčin. Tanemmirt, tanemmirt. Ah oui, d ṣṣeḥ, ayen i d-tenniḍ, aql-aɣ tikwal nettxiqi dagi di lɣerba, a wi yufan ad nemlil gar leḥbab, akken ad nekkes lxiq. Akka kan i d-usiɣ ɣer taggara n tedwilt yid-k, ma tesɛiḍ kan ameslay aneggaru ad t-id-tiniḍ a Belɛid. Di tazwara, tanemmirt i keččini a Dda Racid, tanemmirt i terbaɛt iqeddcen dinna di TQ5, i win ixedmen yakan si tlalit-ines ar wayen ixeddem kul ass, xas akken neḥṣa belli mačči d ayen isehlen ad txedmeḍ ayen txeddmem akka kunwi. Donc, sɣur-i nekkini, afud d lǧehd ameqqran. Ayen nniḍen, donc, ssarameɣ bxir akk i tellam. Ḥadret iman-nwen. Yeɛni d aweṣṣi kan, ur ḥemmleɣ ara ad xedmeɣ aṭas la morale, mais ḥadret quand même iman-nwen, xemmemet i wid i tḥemmlem, qqimet deg uxxam, tebɛet acu d-heddren ṭṭebba d imusnawen. Ar tikkelt nniḍen, s lɛejlan. Tanemmirt-nwen aṭas. Tanemmirt a Belɛid, tanemmirt i kenwi d-iqqimen akka yid-neɣ. Isya nemlil d wudem nniḍen, s tikti nniḍen, s tdukla nniḍen, si tmurt nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ḥemmleɣ ma d-tehḍer, kra tiniḍ ad iyi-yeɛnu. Ḥemmleɣ ma d-teḍseḍ, taḍsa-m tecbeḥ d asefru. Ḥemmleɣ ma d-tehḍer, kra tiniḍ ad iyi-yeɛnu. Ḥemmleɣ ma d-teḍseḍ, taḍsa-m tecbeḥ d asefru. Tikwal ma d-teḍseḍ, ḍseɣ ula d nekkini. Ḥemmleɣ ma d-tehḍer, yettḥulfu s wul-iw yelli. Awal-im d awal, yentak ul yeggugem imi. Yuɣal d acaraw deg yiḍ kan i d-yemmeqqi. Di nnuṛ tcubaḍ, ḥṣu kem mazal tlul. Di nnuṛ tcubaḍ, yiwwas wissen ma tlul. Di nnuṛ tcubaḍ, ḥṣu kem mazal tlul. Di nnuṛ tcubaḍ, yiwwas wissen ma tlul. Tin mazal d-ilul.